Goed is goed, goed is goed, goed is goed, goed is better as mear. Goed is goed, goed is goed, goed is goed, goed is better as mear. Op in reinderige dei sietst yn de tún. Dyn heit hie dy frege om ierappels te sykjen. Konsintreard wiest oan 'e gong. Dyn heit wie fierderop de boerekoal oan it ferplantsjen. Doe't er foarby rûn, sei er, Do bist te presys. Besykje net te folle tiid oan dit putsje te besteden. Doch ik it sa goed? Hiest frege. Hy sei, Do moatst it oanfiele. Goed is goed. Do wrottest flugger en besochtest net te sekuer te wêzen. Mar neidatst de ierappels yn it hok útrôle hiest, stie er ynienen achter dy. Kom mei, sei er. Skuldbewust rûnst achter him oan. Werom yn de tún helle er mei in gripe in hiele protte losse ierappels út de grûn omheech. Do hiest net goed genôch socht. Blykber wie goed toch net goed genôch. Dom jonkje. Do seachst nei de donkere grûn en beloofdest dysels datst de oare kear krekt sa lang troch de grûn dolle soest datst der absolút seker fan wiest datst elke ferdomde ierappel te pakken hiest. Goed is goed, goed is goed, goed is goed, goed is better as mear. Goed is goed, goed is goed, goed is goed, goed is better as. Altyd wie er oan it smoken. Altyd dy âld sigaret yn hannen. Syn hiele leven lang hat er der noait mei ophâlde kind. Miskien woe er it wol, mar dat slagge gewoan net. Op feestjes besochten we him derôf te bringen, mar dan lake er geheimsinnich en fertelde dat er yn de krante lêzen hie oer in professor út Australië dy't beweard hie dat roken miskien sels goed foar de gesondheid wêze kin. Nei't er ferstoar, kaam regelmjittich ús ome Matthäus even op besite. Dan hellen we herinnerings op en fansels kaam op in kear de Australyske professor te praat. Even tocht ik dat er lulk wurde soe op de ûnnoazele smoesjes fan syn broer. Mar hy suchte. Ja, sei er. Wy fertelle ússels allegear it ferhaal dat ús it bêste fan pas komt.